Atoqqat immikkoortut aappaat. 1400-kkut naalerneranniit Kalaallit Nunaat pillugu allagatoqqat nutseriaraluartarlugit misilerisigu. Niels-Henrik Lyngep 1987-imi aallakaatitassiaa. Kalaallit Nunaat pillugu allagatoqqat maanna aallakaatittakkagut pissarsiaraakka Louis Bobip katersorsimasaanit. Taakku tassaapput allakkat 1492-imiit 1806 tungaanut allagarineqartarsimasut ataatsimut taaneqartartut Diplomatarum Groenlandicum. Kingullermik tusarparput Kristian sisamaata 1607-imi Eriksfjordip ujarneqarnissaa pillugu allagai. Maanna 1636-imi februar 18-ianni allagai tigusiffigissavagut. Allakkani taakkunani København borgmesteria illoqarfimmilu innuttaasut arlaqaaloqisut periarfissinneqarput Kalaallit Nunaanni niuernermik ingerlatitsinissaminnut. Ilaatigut Kristian sisamaat ima allappoq: Innuttannguatsinnik piitsunik naalattussaatitaatitsinnik tassani najugaqartunik niueqateqarniassapput. Tassa naapitsigaangamik aamma naapitaat nukersorfigineqassanngillat. Aatsaalli taamaaliortoqarsinnaalluni allatut ajornartumik akiorniartariaqartumik naapitaqarluni nukersortariaqaleraanni. Aammalu ajornanngippat ilungersorlutik nunap taassuma inuinik inuusuttunik 16-it, 18-it imaluunniit 20-t missaannik ukioqartunik arlalinnguanik ukiut tamaasa maanga tikiussarniassapput. Taakku maani nunami Guutimut uppernermik oqaatsinik atuakkallu tungaasigut ilisimasaqarnermik ilinniartinneqassammata. Nunap taassuma siunissami nuannaarutigalugu iluaqutissaanik. Tassa taama allappoq Kristian sisamaat 1636-imi. Tamatuma missaani nipilersortarneq maani tikillatsiariartigu Kristian sisamaat nipilersornermik nuannarisaqarluinnaqqissaartuusimavoq. Maannakkullu 1600-kkut naajartulernerani nuannarineqarnerpaajusimasoq tusatsiassavarput, tassalu Johan Pachelbel. Taassuma erinniaata ilaa Kanon aamma Gigue D-duriusoq imaattumik nipeqarpoq. Kristian sisamaata toqunerata kingornatigut, tassa 1652-imi kong Frederik pingajuat, 1670-imilu kong Kristian tallimaat tamarmik inuit assigiinngitsut Kalaallit Nunaannut angalasinnaalersillutik allagaqartarsimapput. Aatsaalli 1683-imi januar 18-ianni allakkanik iluamik tunngavilersukkanik saqqummersoqarpoq. 14-inik immikkoortortaqartunik. Maannakkullu qungiummernarsinnaagaluarlutik ilaatigut tunngavilersugaalluartunik. Taamanikkut allattoq tassaavoq kunngip oqaluttuarisaanerup tungaatigut ajunngitsumik allaatigineqarnissaanik isumaginnittussaatitaq Tormod Torfæus. Taanna siunnersuuteqarpoq Islandimiit aqqut qaninnerpaaq iluatsillugu Bredfjordimiit nunatsinni Eriksfjordimukartoqarsinnaassasoq. Nunalu taanna tikinneqartussaq inunnik Islandimeersunit, Norgemeersunit, Danmarkimeersunillu suliffissaqanngitsunit nunasiffigineqarsinnaassasoq. Allaallu tassani pallittaalissiliortoqarsinnaasoq. Taamalu nunat taakku, tassa Islandip Kalaallit Nunaatalu, akornanni niuerneq ingerlanneqalersinnaassalluni. Ima aallartippoq. 18. januari 1683. Den store pligt, som jeg er Eders Kongelige Majestæt og Det Kongelige Arvehus, som en allerunderdanigste undersåt og allerringeste tjenere, overvinder den frygt, som jeg haver for at andrage efterfølgende forslag. Mens eftersom jeg intet andet kan se, end at dette kunne i længden Eders Majestæt være til stor nytte, da kan jeg ikke selv agte mig for Eders Majestæts tro og oprigtige tjenere, dersom jeg skulle fortie dette, som jeg kunne skinbarligen se geråde til Eders Majestæts interesse og store fordel, ingenlunde tvivlende på, at omskønt forslaget, mod min forhåbning, ikke skulle blive eragtet så vigtigt, da meningen om min intention nok som bliver konsidereret til dette bedste. Pisussaaffik angisooq ataqqinartorsuarmut kunngimut kinguaariinnullu kunngikkormiusunut takutittariaqagara. Uanga naalattussaatitaannaallungalu kiffaasussaatitaasunga. Tulliullugu siunnersuutissama anninnissaanut annilaanganera qaangerlugu siunnersuut ingerlateqqinniarpara. Takusinnaagakku siunissami kunngip ataqqinartorsuup iluaqutiginngitsoornavianngikkaa. Nipangiutiinnassagaluarukkumi kiffatut maniguuttutut upperisariaqartutullu ilinnut sassarsinnaassannginnama. Naak takusinnaagaluarlugu illit kunngip ataqqinartorsuup iluaqutissavit ilagissagaluaraat. Naallu immaqa tunaartarisara ajunngitsumik anguniagaqarnermik siunertaqaraluartoq, taamaattoq soqutigineqanngippat ajuallannermik kinguneqartinnianngilara, naak ajunngitsumik tunuliaqutaqarlunga saqqummiukkaluarlugu. Aamma qamuuna imminut nalunngeqatiginninnera ammaappara isummakka saqqummiullugit. Isummakka saqqummiussakka malillugit kunngi ataqqinartorsuaq iluaqutserneqartussaammat. Aamma taamaaliornikkut imminut iluaqutsernianngilanga. Uangami nammineq Kalaallit Nunaannikarnianngilluinnarpunga. Taamaallaalli ilungersoqalunga Naalakkannut suliassaq neriorsuutigisara ataqqinartorsuup kunngip saammaassineratigut suliariniassallugu. Immikkoortut siulliat. Kunngit qutsinnerussaartumiittut. Kunngi Frederik aappaat, kunngi Christian sisamaat, ataqqinartorsuaq kunngi ataatarsi Naalagara qanganngoreersoq, kiisalu ilissi ataqqinartorsuaq kunngi nammineq, aningaasat akissagaaterpassuit atorlugit Grønlanditoqaq ornitsittarsimagaluarparsi. Tamannali kinguneqangaartarsimanani. Tamatumunnga patsisaasoq tassaavoq aasakkuinnaq angalasoqartarsimanera. Ilaannikkullu ukiisoqatsiartarsimalluni. Angalasartut tamakku inuit nunap taassuma ilisimaneqarnissaa angunagu uteqqittarsimapput. Aappassaanik. Ataqqinartorsuup kunngip pissaanilinnut allanut kunngiitsuuffinnullu qilersorsimanngitsunut naleqqiulluni periarfissarissaarnerussutigaa nuna nunamut tassunga qaninnerpaajusoq Islandi ataqqinartorsuup nammineq pigigamiuk. Tassani aasami ukiumilu umiarsuarnut mikisunut umiarsualivissaqarpoq. Taamalu ajoquserneqaratik nunap eqqaaniissinnaallutik. Nunamit tassannga neqinik allanillu pissarsisoqarsinnaavoq. Tertium. Der i landet er adskillige løsgængere, som ikke vil arbejde, men sætter sig ned og gifter dem og samler en hob børn. Siden går de om og betler og udarmer landet. Dersom nogen af dem har formuende slægt, så må de opføde deres børn, så mange de kan, indtil de kan blive udarmet med de andre. Nunami arlaqartunik suliffissaqanngitsoqarpoq. Suliumanatik issiaannartunik. Kateriarlutik amerlasuunik meerartaartortartunik. Tamakku kingorna angalaqattarlutik qinusartunngortarput. Taamalu nuna piitsunngorsarlugu. Inuit taamaattut pigisartuunik ilaqutaqaraangamik taakkunannga pilersorneqalersarput. Kingornalu taakku meeraat sapinngisamik amerlanerpaat aamma pilersugalersarpaat Naggataagullu taakku piitsunngoqatigalugit. Kvartum. Der som disse løsgængere og gifte betlere blev henført til Grønland med adskillige andre fra Danmark og Norge, der kunne der bygges et kastel vester på landet, der som isen forhindrer sejladsen fra Island. Og kan altid sejles derfra til Island og god vind, ikke i fulde 2 etmål. Sisamassaanik. Suliffeqanngitsut taakku qinusartullu aappaqartut Kalaallit Nunaannukartinneqartuuppata allanik Danmarkimeersunik Norgemeersunillu ilalerlugit. Taava Islandimiit aqqutaa sikunit assersimanngippat tassani nunap, tassa Kalaallit Nunaata, kimmut sineriaani pallittaatiliortoqarsinnaagaluarpoq. Taavalu tassanngaanniit anorigissaartillugu Islandimut utertoqarsinnaavoq, ullut unnuillu marluk sinnernagit atorlugit. Tallimassaanik. Umiarsuaqqat mikisut sorsuuteqqallu qamutileerallit Islandimiit Kalaallit Nunaannukartinneqarsinnaapput. Aammalu hiistit assartorneqarsinnaallutik. Islandimi naammattunik tamakkoqarpoq. Nunamut tassunga akornutaaginnartunik. Taakkumi avammut tuniniarneqarneq ajorput. Narsaatilli nerillugit nunguttarlugit. Tamakkerlutillu atorneqarsinnaanatik. Taakku atorlugit, tassa hiistit, sakkutuut angalaqattartinneqarsinnaapput. Ilaat nunakkut, ilaallu immakkut. Nuna tamaat misissorniarlugu. Immakkoortussat siku iluaqutigalugu sikup nunamiit nunamut saavittarnera najoqqutaralugu angalasassapput. Taama Torfæus allappoq. Ingerlaqqitsintalu tamatuma missaani, tassa allagaqarnerata nalerpiaani, erinniarineqarsimasoq tusarallartigu naatsunnguaq. Tassa Jean-Philippe Rameaup 1683 inuusup erinniaa ateqartoq Tambourin i A-dur. Taava Tormod Torfæus nangippoq immikkoortut arfernanni. Tunisassiassaq Kalaallit Nunaanniit pissarsiarineqarsinnaasoq suugaluarnersoq atuakkami franskisuumi Kingorna tyskit oqaasiinut nutserneqarsimasumi 1679-imi naqinneqarsimasumi atuarneqarsinnaavoq. Sulili ajunnginneruvoq ataqqinartorsuup kunngip justitsrådiata kunngillu ataqqinartorsuup illoqarfiani præsidentiusup Herr Pedersenip allagaat atuaraanni. Taakku pissutsit nalunnginnersaavaat. Marluullutillu latiinerisut Kalaallit Nunaat pillugu allagaqarsimallutik ilisimaneqartunik tamanik eqqartuisumik. Tunisassiarsarlu tassani pissarsiarineqarsinnaasoq Islandimut ingerlassorneqartuarsinnaavoq. Taassumalu ilaa atorfissaqartinneqartoq Islandimiit Danmarkiliarneqarsinnaalluni. Nioqqutissat Danmarkimeersut Islandimeersullu umiarsuit mikisut taakku atorlugit taava Kalaallit Nunaannukaanneqarsinnaassagaluarput. Arfineq-aappaat. Inuit taakku nunap sineriaat tikikkunikku pingaartuuvoq Eriksfjordimukarnissaat, tassa Tunulliarfimmukarnissaat, Grønlanditoqaq ornillugu. Malugeriartigu tassani Grønlanditoqqamik taavarput, una pissutigalugu naatsorsuutigineqarmat qallunaatsiaat suli tamaani najugaqartut. Torfiusilu nangippoq: Pisariaqarpoq paassanik, aqerlunik aallaasinillu nassataqarnissaat. Tassalu taakku nassartuarlugit. Atortut pitsaasut ajortullu pingaaruteqartulli. Nunamukarunik Islandimiut tatiginartut ilagisariaqarpaat, allat pinnagit. Ilimagisariaqarparput suli oqaasitoqqat tassani oqaaserineqartut. Soorlu tamanna ipummi Islandimut tipisimasumi ruuninik allaffigineqarsimasumi takuneqarsinnaasoq ima allagartaqartumi: Tit var jeg træt, der jeg drog dig. Anguffatigigaangakkit qasullattaartarpunga. Islandimiut grønlænderinik, tassa qallunaatsiaanik, oqaloqatiginnitsitassat tatiginaatsuuppata, taakkulu imminnut paasisinnaassappata, taava uagut innuttavut killuussivigineqariaannaapput, ajortuliortullu pillarneqarsinnaassanatik. Taava immikkoortut arfineq-pingajuanni Torfiusip kalaallit, tassa kalaaliviit, eqqartulerpai. Ima allappoq: Oktom. Mig tykkes, det er ikke tilrådeligt at tage grønlændernes folk fangne og føre dem bort. Holder det for en af de største fogter, som er passeret, helst eftersom det værk ikke er bragt til nogen nytte, såsom at lade unge børn lære deres sprog, eller og, når de har lært vores sprog og skik, at lade dem føre til landet igen, at de kunne informere de andre om disse nationers gode gemyt og fromhed mod dem, samt den herlighed, her er at se, frem for i deres land. Arfineq-pingajuat. Uanga isumaqarpunga kalaallinik tigusaqarluni aallarussinissaaq inassutigineqartariaqanngitsoq. Isumaqarama taamaaliortarsimaneq kukkussutit annerpaartarigaat iluaqutaasimanngilarmi. Iluaqutaasimassagaluarpoq danskit meeraasa taakku oqaasii ilinniarsimagaluarpatigit. Imaluunniit uagut oqaatsigut ileqquullu ilikkaraangatigit nunaannut utertittartuugutsigik. Taava nunat tikitamik inuisa taakkununnga pitsaassusiat uppissusiallu ilaminnut oqaluttuariassagaluarpaat, aammalu oqaluttuariassagaluarlugu namminneq nunaminnut naleqqiullugu nuna manna qanoq nuannertigisoq. Inuimmi nunami tassani najugaqartut inuiannik allanik ersigisaqalersimapput. Tamanimmi tusaamaneqalersimavoq meeqqanut ernguttanullu ingerlateqqinneqartarluni umiarsuit nunamut tassunga tikiukkaangata kalaallit tiguarneqartartut, toqunneqartartut imaluunniit aallarunneqartartut. Immikkoortut qulingiluaat. Islandimi Breiðafjordimiit Eriksfjordip tungaanut aqqutaa tamanit naannersaavoq. Taasaralu Bredfjord ukiivigissallugu piukkunnarnersaalluni. Isumaqarpungalu poorskip kinguninnguaniit Mikkelstadip tungaanut, tassa septembarip 29 tungaanut, nuna taakku akornanni umiartortoqarsinnaasoq. Immikkoortut qulingat. Aalisakkat panertut, punneq, neqit, qajuusat, seernallu Islandimi naasartut, Islandimiunut tasamunnartussanut nerisaritissallugit naammapput. Allalli inuiaqatigiinni inissimanertik ileqqutillu malillugit nerisassaqartinneqassallutik. Immikkoortut aqqarngat. Umiatsiaat aalisariutit, aalisaatit, Iqalunnut qassutit allallu tasamunga nassarneqassapput, pallittaalisami nerisassaqarniarnerminnut iluaqutigissammatigik. Taamatullu nersussuit, nersussuaaqqat, savat allallu piffissap ingerlanerani tasamunnaassorneqassallutik. Immikkoortoq aqqaneq-aappaanni Vinland eqqartorneqarpoq, nunagooq naggorissorsuaq orpippassualik. Taannali qarsutinniariartigu maannakkut 13-ianni, immikkoortoq 13-ianni ima aallartippoq. Tertium, dersom nogen potentat, synderligen de svenske, eftersom Marstrand ligger nærmere ved Grønland end som Danmark, skulle tage sig for at fundere en fæstning på disse pladser, der stod Island i stor fare, at så snart som ruptur kommer mellem rigerne, der skulle der derfra kommanderes folk at indtage Island, hvilket er såre let, eftersom der ingen fæstning er, og folket uden gevær og ved ingen krigseksercitie. Immikkoortut 13-iat. Inuiaat pissaanillit arlaat, ingammik svenskit, Marstrandimi Danmarkimiit Kalaallit Nunaannut qaninnerummat. Taakku svenskit eqqarsalissagaluarpata tasamani pallittaalisaliorniarlutik. Taava Island ulorianartorsiortinneqangalissaaq. Naalagaaffiimmi akornanni akerlerittoqalissagaluarpat svenskit tasamanngaanniit Islandimut sakkutuunik aallartitsissapput, nuna taanna tiguarniarlugu. Ila ajornannginnassaqaat. Tassanimi pallittaalisaqanngilaq. Inuit aallaaseqaratik sorsunnermullu tunngassuteqartunik sungiusagaqarsimanatik. Immikkoortut 14-iat. Kunngi ataqqinartorsuusutit taamaaliorumanngissagaluaruit, taava Islandske Kompagniimut tamanna isumagiassanngortinneqarsinnaavoq, pisinnaatitaanermik tunineqarluni. Taannaajuarlunga ilaalu ilanngullugit Tormod Torfødsson Stavanger januaari 18-ianni 1683. 1691-imi, 1692-imilu Christian Tallimaata Tysklandip avannaani Hansestadini niuertut allagaqarfigai. Siullermik Kalaallit Nunaanni angalanermik niuernermillu ingerlaqaqunagit tullissaanillu Hamborgimi najugaqartut taamaaliorsinnaatilerlugit. 1697-imili aalajangersimanerusumik iliuuseqarniarnermut atatillugu Christian Tallimaat september 13-ianni allagaqarpoq. Tassa Kalaallit Nunaanni niuerneq ingerlanniarlugu Danmarkimi Norgemilu immikkut sulisoqalernissaa siunertaralugu. Tassanilu allagaani aalajangersaat assigiinngitsut eqqartorneqarput. Soorlu aalajangerneqarpoq Kalaallit Nunaannukartartussat niuffagiat Københavnimiit Bergenimiillu aallartassasut, tassa imaappoq Bergens Kompagni aamma Kompagni Københavnimiittoq marluullutik assigiimmik Kalaallit Nunaanni ingerlaqalissasut. Christian Tallimaata taamatut allagaqarnermini oqaatigaa taama angalasussat umiarsuit immikkut akileraaruteqartassanngitsut, tassami taamanikkut Øresunnikkoorneq akileraarutinik akiinermik kinguneqartinneqartarpoq. Taamanikkulli oqaatigineqarpoq soorlu umiarsualivissinnermi imaluunniit ussilersornermi aningaasat akiliutigineqartartut taakkua akiliutigisassanngikkaat tassa Kalaallit Nunaannukartartut. Taamaallaalli akiliisitaagassallutik naalaartitsiveqarneq pissutigalugu aningaasaliisartunut aamma akuusariaqaramik. Tassagooq Kalaallit Nunaannukartussat fire rigsdalinik, tassa sisamanik rigsdalerinik akiliuteqartassapput useqaraangamik, useqanngikkaangamilli rigsdalinik marlunnik akiliisassallutik. Taamatulli aamma sulisut, tassa imaappoq sialivinni sulisussat aamma akilaarussersorneqassanngillat. Inuillu immikkut taaneqartut tassani tassaallutik aningaaserisoq, atuakkanik nakkutilliisoq, kiisalu angallassinermut naalagaasoq, tassa soorlu hiisti qamutaannik angallassinermut naalagaasoq. Taakkugooq akilaaruteqartassanngillat. Taava taassuma saniatigut aalajangerneqarpoq orsumik sialivissat marluk pilersinneqassasut Bergenimi aappaalu Københavnimi. Taakku annertunerusumik eqqartussanngilagut, tulliani 1700-kkut aallartikkumaaratsigit. Maannakkullu naggataatigut tusassavarput taamanikkut erinniarineqarsimasoq, franskiusup Marc-Antoine Charpentierip erinniaa ateqartoq Pascalle.